Bon, Bakongo bawonsono, ba Congolais bawonsono, unu ku Ngungu tuna unu. Madia tuta lamba unu, madia ma ntuka Kongo, Tata Nzambi. Si lutala kweno madia tuta lamba unu. Mambote mbote, fufu, kwanga, kintoka, konso muntu kakubama. Beto dia ma unu. Lutala kaka. Luta mona mazundu. Mazundu mana meta tula mu nzungu. Matomene salwa. Mena mambote mbote sa vo. Ay, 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 ay. Nzungu ya zala yina. Vieux Morgane, sa vo, wazola bien bibi. Mpangi eto Rosette kuna Mputu. Baba zole, tata préfet ka tumvilakane ko. Mfumu Germain Ntete, lutala madia mambote. Masinu mpila bubu. Ndota mo lamba, ene mosi kwene. Batudidi ndungu za mbote muna kati. Ndungu. Bakidi niaza. Tomola niaza. Niaza. Bifwene kwani bina. Ok. Nsunga mpo zisakidi zibebisa, zibebisa. Nsunga niaza kwa isakidi ye ndembi. Te beba dibebanga. Tala tezo, tala mfumfu, tala maza, tala ni bambuta. Ngi luta mona mazundu ma luta mona. Yoyo nzungu ya ntete. Nzungu ya nzole tulamba unu lutala. Nzole. Unu nzungu zizole tulamba unu. Lutomene via kwani bien. Iyi première étape, première partie. Deuxième partie, longa diaka, diaka, diaka nzenze, donc. Tala bidiki ya nzenze, donc. Après, bosi tukwenda kuna zina zankaka zita vingila zina, iyi première partie. Tubakidi zau. Tudi va mbabula eto.